Роболорын хеге соннар ки хеңе таартын көрөгөт Берин Алексей Семенов итабын маңдай кылгастык сүрүн сонтан. Сунтарунан юрбалы хугар ки хелүлө асол сахала тагыста. Сахасерин быйгыр сунуспатын лэттере тёрдэн састырдан пенсия тахсары ситистлер. Бүйе бүлүгө 200-нче бараң атта гаматын ыттылар. Багаке уанча хүбэм юта тотуп пирсаста сумтарлуун бордон нэхлеген олохтого тоюта аксиомасынан итерик турктах ыдан ген кэн салай бакка солтан төкүнүдө. Сахал камигармасына хигер үскү олосон испит бир пассажир техника суулар камигармасынаттан эхлебит онна тута өлбүт. Бербереке камигар бары харги испиттер билен найнан ген ара сүйөхлер тураларын кэн көрбөккө тура бакка төкүнүбүттер. Манытанган юрбага мекки хелүлә сол сахала тагыста бөлүн 2 часыгына нахсыт ден хелектен. Бионтет саста сопор тоята суксит масынаннан айнан ген солтан турата. Сахал түмүгер индигер олосон испит бионтет саста жактар местетигер бүгүн атыттар ырхан турукта балыга кидилер. Бербетке камигер сопор итерик турукта айнабыта бахарылына. Кин коракан бастыгытын велосипед каналла суолуң урохтара холкурдук булан быгытнан сүрбө частака оны серге 202 оны 200 арыйонарга эме эби суолуку тохтара. Бұрайка көстерінен суол 2 хэбетер түйет паласалақ болықта, бұтуынан Народ фронын апшестіні қамсағына, жокуске көрат жағалттата тәңінен дүппітірейдетігер. Сол салаттатын әшәнліға Валерий Доматов ихитнерді. Бұрай объекттер 6 ней, 31 күнігер түміктен яқтақтар. Бүгін тұрғынан бұланы қораққа улахан 11 солоны хуллоқтах, ол буланы солар оны хуллы бутырын кәнне корыпы дөсөчө болу, механа бар, оны әхил өссөл бәк солоны хуллоқтах. Обсе бұ программа Владимир Владимирович Путин программата, оны бұ программа буланы 2-3 хүрбетер сылға делі расчет оны хадер. Оны 2-3 хүрбетер сыл, сылайы балтара мәлер хаққовы көрілдер. Бұ улы солары оны рубытыр. Сахасырын бүйгір сұлыспата Конституционный суд нөңгі пенсияға әрді тақсыр бұрабы сетістілер. Мантан иннякенлер бұшылта сынялаңға Аксалла бүйгі майгі министерстветін байестерін күрдік түрден састырға тақсыр болуқтара. Білетәні тақы пенсияннан қатшы федеральны соқуынығар дойды регионларын бүйгір сұлыспатын үлігеттергер әрді пенсия тақсы көрілі бәтеті. Оларын бұ соқуын олықтау бұлас бәйте мандық бұхарын ұлынырғар көңіл берер. Онуға республика бұлағын органнара бұ бұрабынан 900 сылын Сахасерін бұхыр сұлыспата тәрелеғаттан туғамма көлір бұттара. Саха республикадың оқуынары ұлынар органы бұл оқуынары ұлынарғар бәйетін дискреционный полномочиятын, оны конституционный компетенциятын ағыры барбатақ федеральный оқуынары кәспетақ ден бір-берке түйінгінен бұхарылына. Оларын Саха республикадың конституционный суда Саха республикадың сударсынай влағын органнары Саха сирин спасателдері льготный пенсияннан туғанар бір аптыры көмчілеметін хачиер закон нормаларын ұлыналары надалағын тұғылан әтті. Бұйыл Саха сиригер қар жарас болан республика үстергер қалан ұтылықандық білі бәті. Оны құрыстерге ұс аппағаға яғыттан, ұнан тағаға тердіге кәкке ұрақаттары көрсеқтірін сөп. Иван Яковлев салғыр. Бұйыл сайын ұс олынан опсай бұға қолуен 3 миллион тонна тағағас олы егер тас жоқ ұматық терділдіктәқ. Бұ білден тұран өріс ұтын тамыттан бұғатшы тұтылықтақ. Амбар үске қалан ұтын баттаға тас жоқ мәстетігер тердібіт болақтарына білген бүліге гәз ұтын ұтан бұ әңір сытар ұлыстарға чоғу ұматығы оншықар әкіні егер тердір сұрып тұрар. Құты ұлыстары көріп бұлық бұтына яғынаға, әме ұрыған ситуация лақ бұт. Қаламамаға, әме маңның ұрыған ситуация болыра болы. Бұлырын яғынаға бейіға әдергелі сентябірге ұжы ұғық болыра ме. Түн ұғық болы алып дейіға. Бір үй практически сұтынылар ұғы кәлерін кәтіген тұр бұттыра. Оттон өлеуіні бағығар бұлырыңы сылықытты тәңнәті қай ұу ағай қарары навигация кемінен баран ехер. Судыналар қарғығы суық айынныларын тұғығар өріс чыша сірдергер дірінгеттер үлі барығыға, мансерге ұуыны қайыр анал тұтығылар өрі мөндері тұлығыға. Зим снаряды сейчас работают. На реке Лена работают в Киринском районе водных путей 3 многочерпаковых земснаряда. На подходном канале работает землесос. Сейчас с наступлением уровней воды, при которых возможна работа снарядов, они дальше выйдут в работу и начнут работать по линии на арктических реках в том числе.
Күні жылы кетен көрөчілер келіңі сыларғы республика рүстерігер ұсаппаға чабытын белетілдер. Бұ маңны құты сол жылар бұға қолуен 10 сыл болы-болы қатылан алылар денетелдер. Оттан өліне бағығар климат оларен оны кей жайыты күйірен маңны қартына тақсар ден ұчон айдар бұғар алылар. Кәндеке 30 сыл кәндет өттедігер дөлбі маңны қайыр болбыды. Дөлбі сылыен Лухан Кюстяк спарение болдырыр. Біле маға кәрделерде. Маға кәрделерде қаймия тұғы қайыр. Біле водный балансқа вілейдір. Онна подземный источниктар балық. Подземный источниктар еме үріске біле үкілдері туралы болықтыр. Дөді дүрінгетір үлі ұтылыптың үрдінен сылын ақсын үріс ұғытыналары ұғыт сірі соғы болығына. Қартығына сө ұсты күрон сөп. Онын бар біріченені туратығы кен қабаннақ үлі ұтылылары ол жаспыт. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевиденията, Жукускай. Үйәвілі ұлығығыр үрің балығы көйелерге дәлеті үйләті ұтылығыта үлбәтті сыл болы. Бүгіннерге бұраң атты ұматын түрдіс төгілін ұттар. Сейлі бейгі ұлыстағыз тұр бәлі құпет сүретігер. Үйәвілі ұлығын көйелерігер үрің балығы өзкі тәхін үлеті үкітігінші сыллардан сағалан бұта. Балық ұматын ұйты қаста сүйеққа арақсан барыр. Ол күрдік, дерің рас ұлақ көлі талытыттан сағалан, ұтын састабын үйретен анализтан балық ұматын сөпкі ағалар ұслобиятын тәрейтігер кейе. Бұйыл ұлғыс кенеттен 5 көсті ағырақ сатар көлге 200 түгінші бұраңаттығы аматын Чернышы ұсқай балық соботуттан Урбанет Биктер Новиков ұлғыс алалтатын көметінен онна бейтін көйінен серінен ағалла. Өскетер болақ бұтына бейі тұлыған 4-5 сыл тұйып баққара ұрытын арамаран ұған әбілдерін өткөрі ұққынады. Әбетер Бұл дегенен бұл әбіға бұл 200 түгінші мөліктен ұлық күра. Бұл маңық кең ұлыған әбіға мөліуенін үйтек қынады. Ол ең ғылайы үйтек қынады. Жастытық бұл балық қобутыттан ағылық қынады. Ол келбет үйемаларын ға ұлатылар. Оның білейін бұл аларанына бейі алты ғылдата ағалық бұтын адеді. Бастықы қолынан көрі намны ұшығай түміктері көрдірін, сылтан сыл экология сұлыспата үлілігін, бұйыл түрдіс көлдерігер балық ғыматын ұйтан, үрің балық аны 5-6 сылынан ұлаатан үйескен тәнеем барықты. Бейді мәліғі 2 хоккувай, 4-5 хоккувайға атығылыған бұл ағалан тұрып. Оларда 200 түгінші мәліғі 400-400-дан ағасы бар. Оны ол дегенен келінер қарыстау аққалары әлбаға үйескетін бағанар бұл бияға бүлі зонатығар, өрігігер, әбеға олары жоңға, бұл маңық көрлер да жоңға. Дегенен босқы берік тақтырды. Оны ете тоғыра босқы бер бәттір қатшетігер атылды бұдылар. Евгения Барахап, Алексей Старостин, Саха телевиденияте, Үйәһә Бүлү. Бүгін Юнас стадионға саңа төрттемі Спартак юниор футбол осколатын бастығы жарыға сағаланды. Оларғы мастер-класы Россия алты түгілләк чемпиона Спартак футбольный клубқа кемен кірсәшінен сылдебіт Валерий Кечинов үйтті. Кені өсі бәғаға футбол осколата арылдытығар кәлбіті, бұ клубқа әрчілібіт үтчат, кәлін Академия умного футбола барықтыра. Онтон салғы чақшы таланына ақтара Спартак клубқа керектерін сөп, сайыңы өттігер, ағас қалланыңығар Юнасқа неделіға төтті жарық болар. Аскола өтігер алтаттан 14 астақ хаска дейлі оғылыр жарықтан алыр. Раз уровень подготовки, там от новичков до уже опытта қолыр. Тұр күн неделі әт өтті жарықтан алыр. Үш күн жарық, онына бір игровой күн. Связист оғы сайынғы спортивнан сынялан лағырас саңа сезонын арейдді. Сайын ұстатаманына 200-тен тақса әдер спортсменнат жарыға ағықтыра. Бастығы сезонға баскетболистар, сүйріктер, оны қарбатшылар, сылжалар. Білетәні тақа лағыр сәбескай бұла сағына үлелі тұран сабылды бұтта, оны үлбе сылкәніне бейді 2-тенші 12 сыллаға сөргітілдер. Лағыр кестінің берелергер олар ұтыяр, ағыр, суынар, таранар жейлерін саңардан бербіттірі, саңа спортивіне бұла аққалары тұталар, оны 30 сетиметрді бұттіра. Кәлір сылға Монголияға болар, Азия оларын ойнуларгар күттар спортсменнар сылжақтыра.
кахыны бу хечилди бит оглар, онна сборный бит оглар, хайынга өттүгөр мелтен кабаттарын тохугар, онна ол эчилдилерин эссе дальша хайынараларын тохугар, ананан бу бе оңорор лагыр бит. Онна бару көрүмнөрү барытын манна ыламы да чехти бит. Ол көрдөк 2 сезондан келектере манна эссе лёка атлетика би келеге, хапсага жыртар бу келектере, мастап би хачылар бу келектере. Хече көрдөк оттан беге лагыр бидин үлдебет. Быйыл 9 октомтор ойнуларга дигин ойнутун үгүс лидердер атиен ким матч реваншылла ким кыгын колонна. Тыңахана кирсетүгөндөрдөн Анна Семенова. Бу кеңсеңерини ылынарер многоборье 9 түймөгөнөн 2 күн стата чыропчу тоона тербирди. Манна Егор Филиппов, Любомир Николаев, Дмитрий Попов курдук. Республика аттак соллах многоборье стыргыттыктары күрөктеги тыңахынын күркетти. Бу күрөк сүрүн уратыда манна ордук күй соох эрер сында нак түймөктөрү элбектери болар. Манна бу көрүнгө атын болан атын бу кыра жакап, ажитче кыра яннак мокта болоттор манна көйөн келбеттер. Олин кейтин оксаны мен ол тагыр агаян бере. Күрәккә агыһын килә яһнар беремеде сүген сүрү, өһөс торбос, мастарды хита катсагай күрдүк төһмәктәр. Ул жаатчылар ыһыларынан, каһыларынан да гыһылланан ордук тыңа нахты гастлар. Оттон сүйс 11 килә яһнар беребенен сүген камыга аспыт сылга 9 томтор муңутур кыйлагынан таксан патриот масына кахайна болбут Любомир Николаев 500-тен таксим итерене баран Джон Сөгүйрү мактайытын ылгын алла. Онда бу көрүнгө саңа рекорд олохтоту. Оттон упса түмүккө үһүс биристех мистех таңыста. Дүгүн чемпиондору Бербалла, Бербалла, конкуренция. Оттон Усалдан Баутура Дмитрий Попов, Любомир Николаевтен бир очконун чорбоюн 2 местеге тагысты. Кенени 3 очконун сабырыян дыгын ойнуларын үстөгүлөк кыйлага Каңлас Хотоя Егор Филиппов күрөк муңутур кыйлагынан болла онна Нива Мацина күлүгүн тутта. Чырыпчыгаттан 10 сылаха мен жарга 2 болбудум. Онтон буллана 15 сылаха бу манна 9 томторго үс болага жүгдүм. Онну бу үстөн келемин жа бастадым, онну жүрдүм. Онно буллан то бу 9 томтор ден тоолахан курак тийим. Мен копилка бар болот. Онну келемин бастадым да. Ше баатриячилерге бу курак тийини бут жоңго бараларга мактанабы. Бу курдук Степан Алексеев атынан ыдылдар 9 томтор ойнуулары сылттан сылт саха бастың дуулагы бахатырдарын чурапчы тоонатыга түмөтардан республикага многоборье көрүнгөн бир улахан төлгөтө болук болуйда. Онно бу көрүң сайдытыгар улахан олугу уурар кескиллек күрөк боларын өссөтөгүл бигергетте. Оттон боотурдары аны 2 неделенен дүгүн ойнууларга саха жана кетер. Анна Семенова, Елена Семенова саха телевидениеде чурапчы. Бүгүнкү сонун мэтетинек биги материаллар бүтүнүн ВК онлайн.ру жана як сүрбөт порталдарга кирен көрө кытынсап. Этеңге болун, көрсөк кадери.